lenei taeao liugalua Samoa si ou atunuu pele, e fiafia Papalii i le tamapaua ae le polago ou te toe ofo alofa ia ma ou faatalofa atu. Ia aua foi le sila maimoa lau sila tapuai i lenei taeao liugalua Samoa e aemaise o le ta polokalame faifaipea o motugaafa faatamapaua ae le polago. E ioe la ma talitonu Papalii i le auauna faatauvaa o lele ua foi i fanua le faatamasoaliiga i lenei aso. Aua foi le gataifale ma tautai o le vasa, ae a le gautaala ma le auseu, tulaga e pei ona i ai le sailiga Malo, aemaise o tiute ma faiva o galuega sa fitaituga i ai le paia potopoto o oe Samoa aua le sailiga manuia i le tino nei. Foi la le viiga o le Atua o Sapaota, ia, ua iu le aso ina ua po. Tumau pea le agalelei ma le alofa faifaipea o lo tatou Tama o i le lagi, ua le gata i le soifua folau o oe Samoa, ae a le faatauvaa o la outou auauna. Ae o lenei Samoa e ua mafai foi ona tatou e feutaga'i, fesilafai. Lele ua ta feiloai i luma o nuu i lenei taeao matagofie i le alofa faifaipea o le Atua i le ta polokalame faifaipea. Mea lea Samoa e si ou atunuu e se afifio maia. Tala mai aao, maliu mai, susu mai le paia o oe Samoa potopoto i le Maota nei. Toso le ta fala. Ioe. Toso le ta fala. Se o ta fetufaai i lagona ma mafaufauga o manatu. Ae a le tapuaiga i Pulotu ma le Tuumumusu. Ae se i molitai atu le auga o aute ma le autū o le lauga faatamapaua ae le polago Samoa e a Aso lua lenei o lenei vaiaso sa i le tafaolauga. Aso 20 o le masina lenei, ia o Iuni 2023. Malo le pati, malo le po, faafetai i le tauatai. Ioe. Ua e tagai ane Samoa i tulaga e pei ona i ai le auga o aute aemaise o le lauga faatamapaua ae le polago i le taeao lenei. Ioe. Fai mai le autū o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago. Tulou Samoa. Se o tilotilo lava po o le a le mea lea ua tupu. Ia, Samoa e le atunuu pele, pei lava ona ou fai atu i lenei taeao liugalua, ia, o tulaga lava e pei ona i ai le auaunaga aemaise foi o le tautuaga a Papalii i le tamapaua ae le polago. Ioe. E i ai le taimi e afea ai ia lou faleoo. Ioe, e aitu o le laueleele, ia o le mafuaaga lena. Ae ou te musu Samoa i se auaunaga ma se tautuaga. Ne i mea ane ua fesiligia le tautua ua le auau aua lau sila maimoa ma lau sila faafofoga. Ae fai mai le autu o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago i lenei taeao Samoa e. A! Peseta Vaifou, fai malu ou faiva. E uma le olaga lenei, o tapini pea. Ae matautia le, le tulaga ua momoli ai le aveai e le susuga i le Laauli a le Malietoa. Peseta Vaifou, fai malu ou faiva. E uma le olaga lenei, o tapini pea. O le saasaaga lea a lana Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva o le Taitaifono o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le susuga i le Laauli a le Malietoa. Na tuusao ai upu ma lagona i le Maota Fono o Samoa. O le a oo i ai mulimuli mai Samoa i lau tapuai faafogafoga, le aotelega o lagona ma manatu, ae a le tuumumusu o Pulotu ia Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Ae o le auga lena o aute ma le, o le autū foi lena o le lauga a Papalii i le taeao liugalua lenei i le ta mafutaga. Ua manino lau tapuai Samoa e, ua le gata i le tapuaiga a le fepo i fanua, le tapuaiga a nai o tatou tuaa sinasina ma matua o sa latou po ai le fala ma ula le ula i totonu o maota ma laoa, paia potopoto o Samoa, ae a le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua. E ioe foi Papalii i le tamapaua ae le polago, ua faapena le tapuaiga a Samoa i ona tulaga faalupelupeina, ua le gata i totonu o Aotearoa nei, Ausetalia, Amerika, ma so o se matavao. O le kelope ma le lalolagi o lele ua saili malo ma aitaumalele ai ia le paia ma le mamalu o lo ta atunuu i le aso lenei ma le toe usuia o le fonotaga po o le fono mamalu ma taitai o lo ta atunuu i Samoa ai. Ai le taumulimuli ma le faalogologo i tulaga e pei ona i ai le taeao aemaise foi o le faausu o tulaga e pei ona i ai le fono mamalu o le ta atunuu. Na saasaa ai lana Afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu i lana lauga faataupou po o lana lauga faa-Minisita. Na tatala ai le fono mamalu a le Palemene o Samoa. I lea saasaaga Samoa i le taumulimuli, le faalogologo o le maitau, aemaise foi o le tapuaiga a oe ma Papalii i le tamapaua ae le polago. A. Ua manino ai i lau tapuaiga Samoa e le tofa tatala, le tofa e mamao, le tofa e alofa, le tofa e poto, le tofa toa i lana Afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu. Leaga o le taeao lenei Samoa e ma lau tapuai faafogafoga, aemaise lava o tulaga ua lava le avatu ma le aumai ma le faatalanoaina o le Tala Autu o le Tupe 2023/2024. Na oo i ai le faatofalaiga aemaise lava o le malelega i lana Afioga i le Sao Faapito, Fiame Naomi Mataafa le Palemia o le ta atunuu i mea sa tutupu ma ua tutupu. O mea sa faapena ona tapisa ai lo tatou atunuu i nai vaiaso ma le masina ua tuanai atu. O mea nei sa tuualaga ai o tatou tagata. Ae o mea foi nei sa le nofonofoai ai ia lea foi itu o le malae, le itu o latou agaia le ta faigamalo i le taeao liugalua lenei ma le Paeaiga 17, ae a le pola e motu i tua? Ae a le tagata ua tulieseina mai Palemene a Samoa ae na e faaea i ai Samoa ma avea ma Palemia o Samoa i le 23 tausaga le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi? E le itiiti upu, e matautia ma ogaoga faamatalaga. Ae i le mataupu lava e pei ona i ai le vaa a se tasi o faipisinisi mai o tatou uso i Sasae, ae le gata foi i lea o tulaga e pei ona malaga atu ai ia tagata tafafao o le Malo tele o Saina i totonu o le ta atunuu i le lua vaiaso talu ai ma malaga tuusao, togi pauina a le vaalele lele ua le mafai i le taeao ligulua lenei Samoa e ona faaauauina. E le i alo, e le i lafi foi i ataata o laau lana Afioga i le Tamaitai Palemia ua tuusao le malelega i totonu o le Maota Fono o Samoa. Fai mai le iu o Sasaaga i lana Afioga i le Tamaitai Palemia Samoa o le tatou atunuu. A le atoa, faaatoa. A ua le tonu, faatonu. Ioe. Afai foi ua sese, e ao ona faasao. Ae afai o se mea ua lelei, aisea tatou te le patipati ai ma talisapaia? Afai foi o ni mea e ala mai ai se faamanuiaga mo Samoa, aisea tatou te le sulaina ai le agalelei ma le viiga o le Atua o Sapaota? Leaga na te le o tuulafoaiina Samoa ma lona Malo mo tatou tagata. O le tilotilo lea a Papalii i le tama poua ae le polago Samoa e i le iu o leo ma iu o faamatalaga ma upu ua tautino ai lana afioga i le Tamaitai Palemia e le alo i le ata o le laau. Lea ua taatia tulaga e pei ona i ai ma tuuina atu i luma o le Fono Mamalu o Samoa ia le lauga faa-Minisita a lana Afioga i le Tamaitai Palemia e mulimuli mai, ona oo lea i ai o le avatū ma le aumai fetosoa'i le fala o taitai o le ta atunuu ona e aafia ai Minisita o lana Kapeneta. A i tulaga lava e pei ona i ai mataupu nei e ogaoga e pei ona i ai masina ua tuanai atu ma vaiaso ua tuanai atu Samoa e i le taumulimuli aemaise foi o le faalogologo i lagona ma manatu o tatou tagata, ua manino le mata o le vai. Ua leai se mea e toe gase, ua leai foi se mea e faapena ona poliulugia i le tapuai nonofo a Samoa. Ua fofola le fala o lana Afioga i le Tamaitai Palemia tautino le amiotonu. Ese le taua o se taitai o se Malo. E ese foi le taua o se Palemia o se atunuu. A o lea, tuusao le saasaaga i le upu ma le tala. Tautino lana Afioga i le Tamaitai Palemia i le aso lenei Samoa. Ua aafia Minisita o lau Kapeneta. Ua uma foi ona faatoese Minisita o lau Kapeneta i tulaga e pei ona i ai mataupu ua tulai mai, ma luga ai i le tapuaiga a Samoa i lagona feaveai, aemaise o faamatalaga ua oo lava i tusitusiga a nusipepa, e oo lava i le au faasalalau, a o lagona o so o se tagata Samoa, na felelei solo pei o ni pomu atomika le mea na tupu. Ioe. Ua tuusao le solo a le tamaitai. Faamanino mea uma Samoa e, ma ua manino foi le mataupu i le ioega ma le talitonuga o Papalii i le tamapaua ae le faape, ae le polaku, ae ou te ioe Samoa e faapena lau tapuai nonofo i le aso lenei. Fai mai le kumusa o tootino ia, Papalii. E matautia le mea lea na fai e le Sao Faapito i le aso lenei. O le a le mea ua matautia ai le afioga i le Sao Faapito? Mai Papalii, a e toe faalogologo ma e toe matau le anoanoai o paeaiga ua mavae atu aemaise o le taimi na tulai mai ai Tuilaepa Sailele Malielegaoi e taitai le atunuu nei ma le anoano o mea sa tutupu i lana ia foi nofoaiga aemaise o e sa ia tofia ma avea ma Minisita o lana Kapeneta mai lea nofoaiga i lea nofoaiga. E misi atoa se tulaga e pei ona faatino e le Afioga i le Tamaitai Palemia i le teauliugalua lenei Samoa i lau tapuai faafogafoga. Fofola le fala. Fofola le fala. Faamalamalama Samoa i mea ua tutupu. Ou fai atu, se faafetai alii i la outou tapuaiga. Faafetai tele e ese lo outou sao. Leaga o le upu tautino o le ta polokalame Samoa, E ogaoga mea na tulai mai. I paeaiga a o tulai mai Tuilaepa Sailele Malielegaoi avea ma pai Palemia ma Taitai o le tatou. Tulai mai le HRPP e uliina ma kapeteniina le sa folau o Samoa. E matautia mea na tutupu i totonu o i latou sa tofia ma filifilia e avea ma Minisita o le nofoaiga a le HRPP. Ta te musu e toe fai se tala Samoa i lau tapuai faafogafoga. Ae o le tuumusa o Pulotu o lo o faamanatu mai pea ia Papalii aemaise ia logologo puialiiina le tapuai faafogafoga a oe Samoa. Na oo lava ina masoe ai se tasi o Minisita o le Kapeneta a le ta atunuu ina ua faaali le amiotonu, tautino le sao, ae mimilo mai le taitaiga ma i latou sa agai i ai ma faaoo le maliu ma le oti. Matautia. Ae ua a le taeao liugalua lenei? O le a se tapuai faafogafoga a Samoa? Faigamalo lelei. Se tasi o vaega autu o le anavatau e limataitaiina ai le faigamalo ua e filifilia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e pei ona saasaa Lana Afioga i le Tamaitai Palemia. Lea ua tuuina atu ma ua faatu foi le lafo e le Afioga i le Taitai o le Itu o lo o agaia le Faigamalo, le Afioga ia Fonotoe, a, e ao ona faataatia i le Maota Fono le lauga faa-Minisita a Lana Afioga i le Tamaitai Palemia. Na muamua lava faaluaina e le Susuga i le Laauli a le Malietoa le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva le o lo o tuuaia. Agai ae ai isi Minisita o le Kapeneta i le taeao liugalua lenei ma le Paeaiga 17. Leaga e mulimuli mai. Fofola le fala. Aua lava ne i galo Samoa ai. E lua itu o le tupe. I le avatū ma le aumai. O so o se sailiiliga foi ma so o se suesuega, e ao ona faia ma le tonu ma le amiotonu. Momoli ai le tatou faamalo le faafetai i le taitai totofi o Samoa ua faamanuia i ai le Atua le uluai tausala, le auga faapae o le tupu, o le tama a aiga, lana Afioga i le Sao Faapito, le Palemia o Samoa, Fiame Naomi Mataafa. Leaga o e, e le i mafaia e Tuilaepa i lona taimi mea nei. Upu tautino lena a le ta polokalame Samoa i le taeao liugalua lenei. Ua maea foi le aso lenei le uluai lauga faataupou a le sui faipule o le ua manumalo ma toe tulai mai i le filifiliga a Vaimauga le 3. O se lauga na tulimataia e Papalii le Tamapaua ae le polaga o Samoa e mai lava i le amataga seia oo i le iu o le lauga faataupou a lana Afioga i le alii faipule. O le upu tautino o le ta polokalame, e le taumateia le taitai totofi. E le taumateia le lauga a le taitai ua lava saunia, ua lava tapena e tulai e tautua Samoa. E tulai e tautua le itumalo na palotaina o ia ma totofi o ia aua le Maota lea. Faamalo i lau Afioga i le alo o le Malietoa. Faamalo i lau, i lau Afioga Lautimuia Uelese Vaai i le lauga faataupou i le aso lenei. A, ua malie o malie sao. E le selu le polokalame a Papalii i le Tamapaua ae le polago, e le tau seluina foi le lauga i lau Afioga i le tapuaiga a Samoa potopoto. Leaga o le upu tautino a le ta polokalame Samoa i taeao liugalua lenei, e ilogofie Taitai na totofi e le Atua. O le ala i le pule o le tautua. Ua gagana a Samoa. Mea lea lau Afioga i le alii faipule o le itumalo faapalota o Vaimauga le 3, ua malo fai o faiva. Sagai ae laia ai o le tai. Ia maua le tofa. Ia oooo foi le faautautaga, ia aua lava upu fai o le tatou atunuu. Ia i ai le malosi o le tino, sili le mafaufau, aua tofiga e pei ona valaauina ai, e tautua ai, ua le gata ia Samoa ma ona tagata, ae o lou itumalo i le paia o tupu ma tamalii. Ia, o tulatoa, o failauga, o faletua ma tausi, saoao tamaitai. Le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, i lea fata faitaulaga ma lea faitaulaga. A, tama ma teine e oo lava i se aupito itiiti o le autinifu. Ou mamana. Ou mamana. Ai le lauga faatamapaua i lenei taeao liugulua Samoa e tusa ma le ta feiloaiga ma le ta polokalame i lau sila maimoa ma lau sila faafofoga. Peseta, faifai malu ou faiva. E uma le olaga lenei o tapigi pea. Le lauli a le Malietoa. Ina ua tulai e talifuaitau i tulaga e pei ona amata ai ona tau faaasa le tafuga o le afi i totonu o le Maota Fono o Samoa. E i ai aulape o Tulafono o le Maota. Leaga ua maea ona saasaa le Afioga i le Tamaitai Palemia, ua tuuina atu foi ma ua faataatia ina ua pasia le lafo faatu i totonu o le Maota Fono i le mataupu e agai tonu lava i lana Afioga i le Alii Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, ia ma nisi o Minisita o le Kapeneta ma le Faigamalo Filifilia le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Aisea Laauli, ae aisea foi le afioga ia Peseta, le faipule mai Faasaleleaga numera 5, ona ia lagalaga pea le va? Aisea lava? Aisea lava lenei toe ulutaia foi o le Maota, le afioga ia Peseta Vaifou, ona ia taumafai pea Samoa e a, e tutu pea le afi ina ia mumu i lagona o le tapuaiga a Samoa. Atonu e le o toe po ma le Samoa i le mataupu lenei, aemaise lava o le va o le afioga i le alii faipule ma le afioga i le alii Minisita. Leaga e ioe le ta polokalame Samoa e le o faagaloina le amataga o le Paeaiga 16, aemaise o le ogaoga o mea na tulai mai ma le anoanoai o faamasinoga sa faapena ona luiina ai le Susuga i le Laauli a le Malietoa. Ona o tulaga lava faapisinisi, faakamupani i lo la va ma Peseta. Peitai ane Samoa e na aapa i ai Tuilaepa ma tu ai. Ae o vesiga lava i le va o Laauli ma Peseta, lea lava na oo i le faamasinoga. Mataupu lenei Samoa e na matuai itata i ai le susuga ia Tuilaepa. O faamasinoga foi nei i le va o le toalua lenei na matuai taalo leaga ai Tuilaepa i tulaga ina ia faasatauroina ai le susuga i le Laauli a le Malietoa. Upu tautino lena le ta polokalame i le avatu ma le aumai. Ova 300 moliaga. Uma na fai le faamasinoga, lui manumalo, oo lava i le faamasinoga maualuga, le faamasinoga apili a le ta atunuu. Zero. Leai ma se moliaga e aafia ai le faipule o Gagaifomauga 3. Le tama a aiga Sa Tupua ma le aiga Sa Malietoa e puipui e le mamalu i le faletolu le Laauli a le Malietoa. Ioe. Lea lava o lo o i ai le mumuga falo lenei. O le mafuaaga foi lea o le tosoga-maea lenei Samoa e i le matau pea ma le taumulimuli a le ta polokalame i totonu o le Maota Fono o Samoa. A lea ua tautino le upu a le Laauli a le Malietoa i le afioga ia Peseta Vaifou, Peseta, fai malu ou faiva. E uma le olaga lenei o tapigi. Manaia. E uma le olaga lenei o tapigi. Talofa e. Talofa i le taumulimuli ma le matamata Papalii i le tamapaua ae le polago i lenei foi toe ulutaia o le Maota le afioga ia Peseta. E foliga mai o lo o i ai pea se iuleo malosi i ona tuataliga tulou le faafofoga a Samoa. E tuumumusu ai pea ia aua lava ne i solomuli. Tu i luga, faasalave, momoli le upu, momoli le a, momoli le a. E uma le olaga lenei o tapigi. Aua lava ne i galo ia te oe e lua itu o le tupe, le laauli a le Malietoa lena. Ai le lagalaga o Peseta i tulaga e pei ona i ai lona finagalo i le aso lenei Samoa e, ma lau tapuai faafogafoga. Ua manino ai pea i le taumulimuli a le ta polokalame ma le matau foi a Papalii i le tamapaua ae le polago, aemaise ai o le tuumumusu o toeaiina ma le tapuaiga i Pulotu Samoa. A. Ua mafai ai ona manino lelei mata o le vai i le tapuaiga o lo o fai i Petesa. O le upu tautino lea a le ta polokalame, tapuaiga ai. Le tapuaiga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi, leaga e tautino Peseta o le taitai o ia, o le HRPP. Ua ou manatu ai Samoa i lenei vaega o le ta polokalame e tau lava ina e faafofoga. Ona o tulaga i lau mau foi matau i le avatū ma le aumai, ua ou manatu ai, a, e ese le malie o upufai o le ta atunuu. E malie e mafua i se a? E malū ae ivia. Ae o lo o tanu mai ai i le loto o le tagata le palapala le eleelea ma le loto ua matua leaga faia lava. Ai i tuumusu a Pulotu ia Papalii i le tamapaua ae le polago na o latou tali ai Samoa e mo latou faapea mai. Papalii, Ua ia te oe le lisi o sui o le Maota Fono o Samoa e silisili ona avea i latou ma tagata e ita i ai ma loto leaga i ai Tuilaepa Sailele Malielegaoi. O faapea mai toeaina, Papalii ua ia te oe se lisi. Fai atu leai. O la outou lena. O la outou tuumumusu lena. Afai ua i ai se lisi i la outou tapuaiga, aemaise foi o tulaga e pei ona i ai la outou silasila ma le taumulimuli i le avatū ma le aumai, ia se i momogo maia la outou lisi ae se i ou tau ia Samoa. Ioe. Samoa ma lau tapuai faafogafoga i le taeao liugalua lenei. O le lisi lenei a Pulotu ua tuuina mai ia Papali'i e faailoa ia te oe, suafa o faipule, o taitai o Samoa. Fai mai e matuaʻi sili ona ita i ai le loto o Tuilaepa ma leaga i ai le loto o Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma ona mafuaaga. Fea alii kolisi? Ia, tutu mai i lau kolisi, se i faafofoga Samoa. O le a se i amata lava le lisi a Papali'i i le Tamapaua ae le polago ma le tapuaiga i Pulotu i lau tapuai faafogafoga Samoa e. O le lisi lenei, fai mai e numera 8 mai le 1 e oo i le 8, o le a ou amata atu i le 8. Fai mai e numera 8 i le lisi a Tuilaepa lana afioga i le Faamasino Sili o le ta atunuu. Ae aisea Tuilaepa ua faanumera 8 ai le afioga i le Faamasino Sili o le ta atunuu? Ae o le Faamasino Sili lenei Samoa e 2 tausaga. O talia e Samoa se o le a tofia ma filifilia e Tuilaepa e avea ma Faamasino Sili o le Faamasinoga a Samoa. A tuufesili le au tusitala ia Tuilaepa, a tuufesili Samoa ia Tuilaepa i ia vaitau Samoa, o le tali, o lo o ia faatali le tuumumusu a le Agaga o le Atua. Le tuumumusu lea Samoa e na tofia ai ma filifilia ai e Tuilaepa le ta Faamasino Sili lea ua i ai le taeao liugalua lenei. Aisea lava ua avea ai lana afioga i le Faamasino Sili e numera 8 le lisi a Tuilaepa e sili ona itata i ai ma ita i ai ma leaga i ai lona loto? Aisea lava? Ua manino Samoa i lau tapuaiga. O le tofiga ma le musumusuga a le Agaga na tofia ai le Afioga i le Faamasino Sili. O ana faaiuga fai i le tonu ma le amiotonu i le sao ma le saoga, e mafua ai ona ita Tuilaepa. Ioe. Aua foi ua le mafai e Tuilaepa ona ia taumafai i lona malosiaga sa i ai Samoa e na te limataitaiina ai se faaiuga a le Faamasino Sili. O le upu tautino lea. E mafua ai lava ona tuualaga Tuilaepa i lona totamai ma lona ita i le Faamasino Sili na ia tofia ma le Faamasino Sili na musumusuina ai lona loto e le Agaga o le Atua ina ia tofia ma faapaiaina. A o lea ua matua ita i ai le toeaina. Ioe. E matautia. E oo lava i faamasinoga a Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni o lo o talia Samoa e se faaiuga. Ua matua foli Tuilaepa e faailoa ma faalauiloa lona totamai ma lona ita tele i le Faamasino Sili i le tuai o sana faaiuga. O upu tautino na. I le fitu o le lisi a Tuilaepa o lo o i ai i le taimi lenei Samoa e malie. Ae ua ou te i le fai mai o toeaiina, e te iloa e numera 7 Ale ma Tuuu ma le tama fai pisa. O fai atu e au, e fitu, e numera 7 i latou na e sili ona ita i ai Tuilaepa. Atonu e le o toe po ma le I le taeao liugalua lenei Samoa e ma le lui ia Ale, aemaise foi o le fetalaiga ia Tuuu ma Mau, lea ua i luma o le Faamasinoga i le taimi lenei, ma o lo o tatou talia. Ioe. O lo o tatou talia ai le tulaga e pei ona latou luʻiina ai le Tulafono na fai faapitoa e Tuilaepa i faiga filifiliga ma faiga palota a le ta atunuu e taofiofi ai sui i totonu o le HRPP ma ia uumauina ai pea le power ma le malosiaga e Tuilaepa ma le vaega. Ua le tau lau o le faamoemoega. O le tele o taimi e tautalatala i ai le toeaina i lona ita i le fetalaiga i le igoa matua ia Ale. Ioe. A foi leaga e le o toe solomuli tama ia. Ua outou faafofoga ma ou faalogo. Ioe. Tautino fetalaiga i le igoa matua ia Ale. Ah, no gang. No more HRPP, o le a ma le a ma le a, bla, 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 bla. Tautino solo a le tamaloa. E le o toe alofia foi i o latou lagona faaalia e finauina le aiatatau faale-tagata Samoa o lo o tautala mai ai Tulafono o le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa. Ese le taua. Ae fai mai e numera 6 lana afioga i le Saoalii, le Sui Palemia o le ta atunuu Samoa i le lisi a le toeaina. Ioe, ke po ke manatua Samoa le mafuaaga e ala ai ona numera 6 se toeaina o Tuala. A! Leaga o le mataupu na moli ai e Tuala i totonu o le Palemene mamalu o le ta atunuu Samoa, le 24 masina le faasalaga o Tuilaepa ma le, ma le Lealalepule Raymond. Fafo ma le mafala. I le faalemigao i le Palemene a Samoa. Ina ua maea faamaonia lo la faalemigao i le Faamasinoga Maualuga a le ta atunuu, ia, lalaa atu loa ma le Afioga i le Saoalii. Ioe, Afioga ia Tuala. Pomu loa ma le toalua le i totonu o le Maota Fono o Samoa ma tuuina atu lana mataupu i luma o le Fofoga Fetalai ma le fono mamalu a le atunuu. O le a le mea na maua? Bye bye Fraser. Bye bye Tuilaepa. Bye bye Limoni. 2 tausaga. O le matua ita o le toeaina e oo mai i taeao le gulua lenei Samoa. Sa faita e alofa Tuilaepa ia Papalii. Ae numera 5 le susuga i le Papalii Lio Taeumasepau le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa i le lisi a Papa Setui. O le mea matautia lena. O lo o talanoa pea Tuilaepa i le lē malamalama o lana susuga, lana afioga i le Fofoga Fetalai i ona tulaga. Ua oo lava i taimi e tatau ona galue ai lana afioga i le Fofoga Fetalai aemaise o le Paeaiga 17 ma le tele o le suiga Samoa e ua e maimoa ma ou matamata i ai tulaga o le faagasologa o le Fonousu a le ta atunuu ona o le tulai mai o lana afioga i le Fofoga Fetalai, le Susuga i le Papalii, a sole ua matuai tele i ai faamatalaga a Papa Setui. Ioe. O le a ma le a ma le a, fai mai sa tatau na le 3 ai itula e nofo ai Papalii i o i le ofisa. E le i tupu muamua. O le a le mea na tulai mai i le Paeaiga 16? O le a le mea na tulai mai i isi paeaiga i tua atu o le taitaiga a Tuilaepa? Mai lava le taeao e 12 le po la i ai o faafisi. Ioe. Aisea Tuilaepa na le tuualaga ai faapea ia Papalii? Ua matuai tiga le loto ma le fatu o Papa Setoi. Ona ua tilotilo atu, o lea faatoa faataoto lelei ia tulaga e pei ona i ai le Maota Fono o Samoa. Ua aloaia lelei foi aulape o Tulafono e limataitaiina ai ia ala uma o sui faipule i totonu o le Maota Fono o Samoa. O le tulai mai lena o le susuga i le Papalii tele. E ita i ai Tuilaepa. Oi, sorry. E lona fa le tamaitai Palemia, upu tautino a le ta polokalame, ma le tuumusu a Pulotu. E numera fa lana afioga le Sao Faapito, Fiame Naomi Mataafa, le Palemia o Samoa, i le matua igaigā ma ika i ai ma oogo i ai ma totāma'i i ai ma leaga i ai le mafaufau ma le loto o Tuilaepa. O le a le toe tele i ai se faamatalaga papalii, leaga ua nofofale i Satuiamaa i lau tapuaiga Samoa i le aoaotetele o mea ua tulai mai ma ua tutupu. O le mafuaaga foi lea e ala ai ona le ano lana Afioga i le Palemia o le ta atunuu, a, i le pola e motu i tua. I lagona o Tuilaepa ma le Lealailepule Rimoni. Ae ua manino i le tele o faasalalauga ma polokalame a le toeaina i luga o fesootaiga faaneionapo, aemaise lava o le ulugalii faavalevalea o lo o pepese mai nei i totonu i Ausetalia Samoa. Sole! O le matua kiga o le loko o Tuilaepa Sailele Malielegaoi, le afioga i le Sao Faapito, Fiame Naomi Mataafa le Palemia o Samoa. Aisea lava? Aisea lava? Sa faita o i ai se tuumumusu ma se fautuaga, ae ua le o lea Samoa. Ua le o lea i tulaga e pei ona i ai le malae o le HRPP e tapu vaetasi i ai i lo latou ofisa ma lo latou maota i Petesa, ia o lo o tufogo ma tuualaga mai ai Papa Stuli. O le matua lea, fai mai lona fa. O le matautia. Olo e le aea e se fili ma se tiapolo. Le toa o Salega. Olo na tulai mai, avea foi o ia ma faipule o Saleaula i lona le vaopolo. Tulai mai ma tutoatasi ma finau pea i lona talitonuga le anoanoai o mea sese ma faaletonu i le faigamalo a Tuilaepa, ae ua le taeao liugalua lenei. Ua tali le Atua i le tagata na lava le onosai. Le tagata e le i faalogologo tiga i lona talitonuga ma lona ioega, e i ai le taeao malama e faaeaina ai lona tulai o ia o se tagata e agaia le faigamalo a le HRPP ma Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ua Minisita o Galuega Tetele, o Vaa, o le Vai, o luga i le ea e feoai ai vaalele, Olo o le alofa po o Olo e le aea e se fili ma se tiapolo fiti vaai. Ae o le mea lava e sili ona itata i ai ma ita i ai le toeaina i lana afioga i le alii Minisita Samoa. A! E leai ma se isi o tama a Tuilaepa la i totonu o le Maota Fono o Samoa e latou te mafaia le polokiki faatoeaina lea e nofo ma Olo. O le upu tautino lena. Ua e faafofoga, ua e molimauina, ua ou matamata Samoa i mataupu e ao ona lagalaga faaaitu agai e le itu o lo o i totonu mo o latou agaia le ta faigamalo i le taeao liugalua lenei ma le Paeaiga 17. Misi ako. A le faamanatu e Olo ia i latou lo latou tulaga, e le kekeʻi. E lalau e Tuilaepa le fiapoto. E lalau e Tuilaepa Olo o se tagata e fiapoto tele. Samoa, ua tali le afioga ia Olo, le Minisita o Galuega Tetele o le ta atunuu. O Olo o le polofesa. Ua atili ai Samoa ona tiga le loto o Tuilaepa. Le atinuu faumuina, Ua i ai ni soo i alo e numera lua i le lisi a le toeaina. Le faipule lenei o Faleata le 2 Samoa e A, na tulai mai i le paeaiga 16 ma alu atu i totonu ina ua tauanau e Tuilaepa ae taunuu i totonu o le Vaega Faaupufai. A, sole o le mea valea le mea. Ioe, na ona taunuu lava i totonu saini ma le tautoga ma le tilotilo atu o le afioga i le Faumuina. Sole, ua le gata ina faasipi atoa lau gutu, pupuni taliga, ua tau lava o mata e tilotilo mai ai i le taitaiga a Tuilaepa. Ioe, le mea malie na. E tusi le lima i le mea e savali i ai, e tusi le lima i le mea e nofo ai, e tusi foi le lima o Tuilaepa. O le taimi lea e te ai ai, o le taimi foi lea e te inu ai. Le faiga lena na fai ai tagata nei. O le a le mea na fai e le tama lea? O le a le mea na faataunuu e le atunuu? Amata loa ona tifa, vaogata loa. A. Amata loa ona muga. Sau i tua, kuualaga ma kuuvalaau ia Tuilaepa, Sole, e le o oe so'u tama. Sole, e le o oe so'u taitai. Na se i oo lava ina matua'i faatea motu eseina e Tuilaepa ma le Heropipi ususu loa le afioga ia Faumuina. Ua taulau o lona manaoga. Ma tuualaga ia Samoa, Samoa e, o le atinuu Faumuina uei, ua free. Ioe. E loga lua le tagata lenei i le lisi a Papa Sitoi. Le ita i ai o Tuilaepa. Upu tautino lena a le ta polokalame. Aua foi o se taitai o le ta atunuu e totofi Samoa, e le faalogo i ona tuakaliga. Ioe. O se taitai e tautala sao, e sao, e faga sao mai faapea ona lagona. E le faaloalo. O le mea malie lena. Ae ua avea ma mea ua matua'i tigā i ai ma ita i ai Tuilaepa, le afioga i le alii faipule o Faleata 2. Le numera tasi o faipule i totonu o le Maota Fono o Samoa. E avea ma fili e ita i ai Tuilaepa i le 24 itula o le aso, fitu aso o le vaiaso, 30 aso o le masina, pe 31 foi pe 28, 52 vaiaso o le tausaga, e ita i ai Tuilaepa Sailele Malielegaoi, le susuga i le Laauli a le Malietoa. O le tilotilo lena, le matamata lena a le ta polokalame. Ae a le tapuaiga lea? Le Laauli a le Malietoa na tulai i lona talitonuga ma lona ioega na ofo ai si ona ola e tautua le Heropipi, e faatino manaoga o le taitaiga a Tuilaepa. Tautala i le amiotonu, sunui i le alafale o lagona ma manaoga, ae a le faatonuga ma le tapuaiga a lona itumalo, le aiga Sa Tupua ma le aiga Sa Malietoa. Na momoli le upu. Ae na avea Samoa e ma lau tapuai i faafogafoga. Na matuai tiga ai le loto o Tuilaepa. Le Laauli a le Malietoa na taumafai lava Tuilaepa i se malosiaga na ia te ia e tofu ai le toese i Tanumalala. Upu tautino. Ua ane. Ua le o lea. Le Laauli a le Malietoa na tulai ma savavali faatasi Olo, Faumuina, aemaise o le tausala o Samoa, le Afioga i le Sao Faapito. Faatulai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Lea ua avea ma Vaega Faaupufai e avea ma faigamalo a Samoa i le taeao liugalua lenei. Samoa e ma lau tapuai faafofoga. E le o ma faagaloina i le loto o Pali'i le tamapoua ae le polago, le toe aso o nai Moamoa ma le fono mulimuli i le paeaiga 16 o Samoa. Na toe velo ai e Tuilaepa le tao ina ia sunui i fatu o lana afioga i le Sao Faapito, le fatu o le Laauli o le Malietoa, le Olo, aemaise o le ati. O a upu o lena tau? O le amataga o le Paeaiga 17, o le a faia ai se komisi e suesueina outou ona o lo outou fou malo i le faigamalo a Samoa. O le a le tali a Samoa? E ala i le musumusuga a le Agaga o le Atua ia te oe ma Papali'i i le tamapaua ae le pola. Lea ua i ai le taeao liugalua lenei. Ua le o lea le manaoga na manao i ai le fili ma le tiapolo. Ia faasatauroina lenei toa o upu fai o le tatou le susuga i le Laauli a le Malietoa. Ua totolo faafia ai Tuilaepa. Upu tautino. Ua uma i so o se ituaiga e taumafaiga a Tuilaepa e soga kolosi solo mai ai. A, o le pue afifi, lea na pue afifi ai e Laauli, e pa lava i le tigaina. Upu tautino o le ta polokalame. Lea la avea lena le Laauli a le Malietoa ma nifo tulimanu e sili ona ita i ai Tuilaepa e oo mai i taeao liugalua lenei. E le moe lelei ai Papa Setui. O so o se taimi e talanoa ai Tuilaepa ua le gata i le au faasalalau o lo o faapena ona taumunimuni pea ma agai atu i Petesa, agai mai fafo ana faatalanoaga Samoa ai. E ao lava a le tamua e iu lava i le Laauli a le Malietoa. Ua matuai leaga le loto o le toeaina solo ia Laauli. E faigata tele le mea lenei o le toilalo popo. E faigata tele le mea lenei o le toilalo, le faiaiga. Sui se taeao. Sui se pese. Sui se fati. O le upu tautino lena. Ua atili ai ona le kea Laauli ia te oe Tuilaepa. Ua atili ai ona le kea le toafa lenei o lo o pito i luga. Ae kalikalie ai le lona fitu o Laulisi. Ioe, le toatolu lea na savavali ese. Ma atili ai ona malosi le loto o le susuga i le Papali'i, le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa. Ae a le tofa alofa ma le tofa poto i lana Afioga i le Faamasino Sili o le ta atunuu ma ana faaiuga tonu ma le amiotonu. Aua lava Faamasinoga a Samoa. Peseta Vaifou, fai malu ou faiva. E uma le olaga lenei o Kapini. Ioe. A ua e manao o le a fofola le ta fala, tapena mai. O le lisi a Papalii ma le tuumumusu a Pulotu. Ae tou te silafia Samoa e, o lo o i ai i le lisi lava lenei tagata ua matua sili ona iā Tuilaepa le inoino pipilo i ai tulou lau faafofoga. Fai mai le tuumumusu o Pulotu. O le ulugalii lea o lo o tufono ma pepese mai i Sini i Ausetalia, kole ma faaku. Aua ne i galo ia te oulua. O oulua ia o lo o sili ona inoino pipilo i ai le Taitai Sili, Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Mafua i se a? Ua ova lo lua tau faaosooso iā Papa Setui. Ua ova lo lua taumafai e faaosoosoina lenei toeaina ua matua, toe afuli le lua. E tautala i upu e momoli mai ai lona ita i taitai o Samoa. O le matua inoino pipii loa o Papa Setui ia te oulua. O le mafuaaga lea Samoa e, ua le tasi ae ua tele. Taimi e feutaga'i ai le ulugalii nei ma latou talanoaga ma Tuilaepa, ua outou faafofoga ma ou faalogo i le faamaifi a Tuilaepa tulou. Ua outou silafia ma ou iloa, ua taunuu ai le upu tuusao a le auauna paia a le Atua. Ua pa le goo, ua maasiasi ai le toeaina, talu ai faiga le ulugalii lea. O lona uiga, e leai, e fai mai toaiga ma lata tapupali. Aua ne i galo ia Kole ma oe Faaku, o le matua inoino pipilo lava o Tuilaepa le Taitai Sili o le Hero PP ia te oulua. Ova lo lua tau faavalea, le lua tau faaosooso, ua atili ai ona le manofo Tuilaepa ae luai mai fafo le ita ma le toatamai. Mo Kole ma Faatu, faauma ai le ta polokalame Samoa ai. Ua tapena le Loia Sili a Samoa, ua ioe foi le Malo o Ausetalia ua feutaga'i i tulaga e molitai atu ai talalelei pauga i Samoa e tali i moliaga ma le faamasinoga. Aua ne i galo ia te oulua. O oulua le isi vaega. You are the next i le lisi a le ta faigamalo. I le anoanoai o tuuaiga pepelo, o faamatalaga ogaoga ma le osaosa, o faamatalaga masoa ma aa, mo oulua tau tatala i ai. Ua tuumaualaloina ai le faigamalo totofi a le atunuu, aemaise o lana Afioga i le Tamaitai Palemia. You are the next. Aua ne i galo ia te outou. Ae i le matau a Papalii i le lua polokalame talu ai a le ulugalii lenei Samoa, ua amata ona pei tau ua toe tau mimilo ae faapea le gila, aua, alu ai pea i le mea na i ai. Toaaga ai pea e lalau lena ma lenei. Ua lava. Ioe. O lena ua ou lua iloa. E malosi le Tulafono. E malosi le va feagai ai o faigamalo. Ua le gata o Samoa ma Niu Sila, Samoa ma Ausetalia, Amerika, po o fea lava. Le malosiaga lena. Aua la ne i galo ia te oulua. Kole ma Faku. You are the next. O le ta polokalame lena Samoa e lou atunuu pele. Manatu ai Papalii i le tamapaua ae le polago toso le tafala i lenei taeao aua foi le sila maimoa ma lau sila faafofoga i motugaafa faatamapaua ae le polago ma le lauga o le aso 20 masina o Iuni 2023. Faamanuia le Atua o Sapaota ia te oe Samoa mai lava i mauga tetele se oo lava i se aupito itiiti o le autinifu. Faamanuia i le ta faigamalo, taitai o le ta atunuu, ae a, taitai faale-Ekalesia i so o se fatafaitaulaga, ia mana la outou upu mai e i ai le manuia o le Atua. Faafetai i lou au aiga i tafa e fia o le kelope, i le lagolagosua ma le faaalia o outou aao tuu mai, ia aemaise foi o i latou ua agai mai e subscribe i le polokalame Papalii i le Tamapaua ae le polago i luga o le YouTube. A. Ua faamalo faafetai. Ae mai le taimi nei Samoa, mana lau tapuaiga. Mana lau faafogafogaaga tafiloai i se isi taeao ma se isi malama ua mumu mai. Soifua ma ia manuia, Papalii nei fio i vaa, taula mo le lua, le tamapaua ae le polago.